Helo, Dafydd dwi o Mewn Nant. Hans di gofyn I fi drafod 3 fy hoff llunie a edrych o'n bach o hanes am bob un ohonyn nhw iddi chi. Llun cyntaf yma ydy o Steddfod Genedlaethol yn Llanrwst 2019, just ar ôl y cadeirio, lle fe oedd Gym Parc Nest yn fuddigol, yn cerdded oddi ar y llwyfan ar y diwedd seremoni efo'r archdderwydd Myrddin ap Dafydd. O'n I wedi bod yn gweithio trwy'r wsnos un ar gyfer y Steddfod eu hunan neu ar gyfer BBC Cymru Fyw. Allan rhyw fath o planio cael y llun yma, lle dda yn cerdded oddi ar y llwyfan ar torf tu ôl iddyn nhw. A wedyn o'n I ddigon lwcus, nes I gael llun yma o Myrddin yr Wen, penig amp na ar gym. Myrddin ap Dafydd I bendant ffocws y llun yma. Pan ti'n tynnu lluniau candid yma, ti eisiau trio rhyw fath o gweithio allan. Pwy ydy'r ffocws di yn y llun cyn I chdi dynnu fo. Ti'n mynd gallu planio bod Myrddin yn mynd I sbio ar gym fel ella, so jyst I sbio ymlaen. Ond ar hyn Myrddin yn consummate pro, nath o'n gwybod iawn be I wneud ac ti'n mynd I gallu gofyn am llun gwell, felly diolch Myrddin. Yr ail llun yma, llun di hwn o Theatr Clwyd, llun ar gyfer y Guardian, lle oedden nhw wedi comisiynu fi I gallu un theatr wag efo'r un ballet dancer yma yn y theatr. O'n I actually wedi sketcho hwn allan cyn mynd yna a dwi'n hapus di hwn sy'n dod allan achos mae actually dod allan yn well nag o'n I wedi dychmygu deud gwir. Yr hogyn yn y llun ydy ballet dancer lleol yn Wyddgrug. Oedd o wedi colli dosbarthiadau ac a dysgu wedi gryfod dwnsio yn ei stafell wely adra. Oedd y Guardian wedi gofyn yn benodol am theatr wag. Oedden nhw wedi gofyn na jyst mod un person oedd yno fo felly. Pan o'n I wedi sketcho fo, o'n I wedi rhywbeth o sketcho sy'n I cael y spotlight, jyst I gael y gola ar un person ma'n y canol. A trydydd llun yma, mae hwn o set Candelas o Maes B yn Steddfod Genedlaethol yn Llanrwst unwaith eto yn 2019. O'n I wedi cael cynnig gwneud Maes B ac o'n I wrth modd efo'r syniad o cael gwneud lluniau'r bandiau byw yma ar torf. Hwn oedd y noson gyntaf Maes B, Candelas yn gorffan y noson. Oedden nhw'n chwarae ar llwyfan te hand un yn bore, hand un, ond oedd yr set yn anhygol. Fe gadael fi fynd, di gwir. Oedd y llun yma teg at diwedd y set, oedd Osian di mynd oddi ar y llwyfan, di mynd lawr teg at y dorf. Ond o'n I wedi meddwl yn ymhen illa, so os o'n troi rownd, so ni'n gallu cael llun yma o Osian y sefyll na a dyn y dorf I gyd tu ôl efo. A o'n I ddigon lwcus, nes i'n deitha fo'n neud o gwbl, nath o droi rownd ac o'n I ddigon ffodus, o'n I wedi cael yn nghefn teg at y llwyfan a nes I gael llun yma a dwi'n hoff iawn o hwn efo, di gwir. Pan mae bobl yn sylwi ar gamera, maen nhw'n newid yn syth bin. Pan nhw ddim yn sylwi ar gamera, ti'n gallu cael lluniau gret, yn Nghymru, yn pob nabod I gilydd, a wedyn ti'n gallu nabod pobl mewn torfeydd, nabod pobl mewn digwyddiadau, ac nabod pobl mewn bandiau. Maen nhw'n gallu mynd bach yn gigli ac dillun yn cweith yn peth wedyn, ond pan nhw ddim yn sylwi na fi, dwi'n gallu cael lluniau iawn. Felly Dafydd dwi o Mewn Nant, diolch yn fawr iawn am wrando na fi'n siarad rybys llwyr. Diolch yn fawr iawn I Hans am adael fi siarad yn waith. Ac os ydych chi eisiau dilyn fi ar socials, @Mewn Nant ar bodyn.